Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa da·alni video-ona, na·simang niangenga South Garo News TV channel-ko. Na·simangna samtangtango ong·enggipa bosturangko ba koborrangko salantian ia channel-o ra·baenga. Ta·rake koborrangko man·na sikenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donchina na·simang sakantikon mol·molatenga. Da·alni video ian an·ching Garo Hills-ko corruption-ona ra·bagipani gimin video ong·a. Ian dingtangmancha mija salni bako an·ching A·chik ripengrangoni saksa an·tangni video ka·e aro an·tangni jakchi sorok piso on·giminko pikle galako na·simang niangna gita man·gen. Aro ia ramara Dadeng to Phulbariona tarianggipa rama ong·achim ine na·simang uni agangipa kattarangko na·simang niangna gita man·gen. Da·o an·ching joljol chongipa video clips-ko niangna. Ia Dadeng to Phulbari ka·anggipa ia indi nibo maiko pis on·ani agangen ia nibo ia. Ia gimikko indike akalna man·a ong·ode. Iara maia pis on·na donga ia. Ia mai pis on·na donga ia. Ia nirimbo ia, gimikan dake. Acha, angan tol·gen ong·gen. Ia nibo an·tang an·tang akalna man·gipako maiko akala. Maiko pis on·ani agangen ia. Ia nibo ia gimikan donga ronga ia. Ia maiko nigen. Iara pis on·jokma. Ia bon·chote da·o akalna man·gen ne. Iako da·o Tibongri to Rongram to Phulbari ia pisko on·enga ia. Ia indike ia. Iara mai bisongni pis on·ani. Ina anga da·si complain ka·jok. Angkosa doke sue ultasa angkosa Ulubane roenga ia. Ian anga angni dokan mikkangona agan ong·ane. Ia indakbare iara namama. Ia nibo ia. Acha, banoba pisko on·ako jakchi akalna man·gipa dongama ia. Ia nibone, ia. Tibongri, Rongram to Phulbari pis road ne, ia. Ia man·ama jakchan dake akalna ia. Name salsal ka·bo, ia. Iarang man·ama indike. Ia nibo. Da·ode na·simang video-ko nikaha, na·simangara mai dake nika, comment-o janapchina nisogipa sakantikon mol·molatenga. Indake ong·gijaba namgija kam ka·e on·aniko an·tangchi ong·ja, ba ong·e nikja. Uni gimin bil gnangba manderang, indake ong·gijaba namgija kam ka·enggipa manderangko niatna nangchongmota ine an·tangde ia channel-ni gita mol·molatenga. Da·alni video ianosan bon·aia, nisogipa sakantikon mitela. Indakemung na·simang maiba nangchongmotgipa koborko sokatnaba uiatna sikenchim ong·ode, ia screen-o angni WhatsApp number-ko on·atenga, na·simang ia number-ona sokatnaba uiatna gita man·gen.